من وقت اللي جات الحياة على الارض. Il y a un équilibre entre émission de CO2 et absorption du CO2. ترجع هيك ال CO2 اللي هو في الهواء خرج، يرجع يمتصوا les océans, les mers, les végétaux, les arbres, etc. Parce que quand tu respires un arbre avec la photosynthèse, في النهار يمتصوا CO2، وفي الليل ils produisent de l'oxygène. Donc tout ça était en équilibre, bien en équilibre. Donc la Terre régulait elle-même le réchauffement نتاعها. Et on avait observé depuis qu'on a commencé à enregistrer. Les économistes qui réfléchissent PIB et PIB réfléchissent toujours richesse, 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 que cette richesse-là, ce n'est pas la nature, ce n'est pas préserver l'arbre, ce n'est pas la biodiversité. Leur richesse, elle est matérialisée par la monnaie, par ce qu'on peut gagner, ce qu'on peut avoir comme recettes, etc., pour réemployer, pour faire plus. Parce qu'en fait, cette richesse qu'ils cherchent, c'est pour faire plus. Donc, pour produire plus de CO2. Le CO2, il est là, il plane sur notre tête. Chose aussi qui est scientifiquement prouvée, c'est que même si on arrête aujourd'hui la production, les industries, etc., ce qui nous est arrivé pendant le Covid. L'année du Covid, tout a été arrêté, les avions ne marchent plus, tout, tout, tout. Et c'est à ce moment-là, la seule année, on a vu que le CO2 qui partait dans l'air avait été réduit de 5%. 5%, le monde entier a pu réduire les émissions de CO2 de 5% وقت العالم الكل وقف. Et c'est ces 5% qu'il nous faut, selon les prévisions et les projections, chaque année, donc الله لا يقدر, il nous faut chaque année un Covid, pour qu'on puisse atteindre les orientations de l'accord de Paris qui table sur 1,5 d'augmentation de la température. Aujourd'hui, on est à 0,9 degrés de chaleur qui sont là. Donc 1,5 d'ici l'accord de Paris qui est pas très loin, donc en nombre d'années, je ne sais pas comment faire. Autre information scientifique, c'est qu'aujourd'hui, le CO2 qui plane au-dessus de nous, les effets météo vont être là. معناها si on arrête tout aujourd'hui, on va avoir les cyclones, on va avoir la température qui va arriver avec 50-60 degrés, on va avoir les inondations, on va avoir les intempéries, on va avoir la sécheresse. On ne peut pas arrêter. Le CO2, il est déjà là. Et que ce CO2 qu'on a produit, pour avoir un équilibre de neutralité carbone, il nous faut, on a produit dans l'atmosphère les trois quarts de ce que l'humanité, avec 8 milliards de population sur la Terre, les 8 milliards هذوما ont déjà produit trois quarts du CO2 qui devrait être émis. Donc ce qui reste aux générations futures et ce qui reste à la population qui va arriver, c'est le un quart. Madame, Ça, c'est les données, les chiffres, et je pense que le tableau, il est clair. باش نحاول نعقب على كلامك مدام اميل في سرديتك وانت تحكي على تاريخ التغيرات المناخيه، حكيت principalement على l'activité industrielle، لكن اذا اليوم مواطن، un citoyen lambda، مواطن عادي، اليوم هو وين دوره ولا وين هو ينجم، معناها هو وين السبب في، معناها réellement ينجم يقول لك اليوم المواطن انا مانيش سبب في التغيرات المناخيه، اذا فما اسباب اخرى اليوم متسبب في التغيرات هذوما اذا؟ المواطن العادي اليوم كي قلنا احنا راهو le changement climatique ولا le dérèglement climatique, c'est une question d'utilisation de combustible et d'énergie. Donc انا اليوم في داري, comment je peux agir sur le climat, malgré que l'action, elle doit être collective? انا si j'agis tout seul dans ma maison, je peux contribuer peut-être pour 1 milliard, un centième, voilà, 1 milliard de milliards dans l'action globale. Donc l'action doit être commune. Et c'est pour ça qu'il y a ces conventions internationales et ces accords internationaux, parce qu'il faut que ça parte de manière globale pour pouvoir atteindre des objectifs. Mais أنا في داري اليوم نقول نستهلك في الطاقة. Eh ben, il faut que je réfléchisse comment je peux réduire mon énergie, ma consommation énergétique. Parce que moi, j'appuie sur un bouton. Je peux ne pas me rendre compte, le CO2, il est où quand j'appuie sur un bouton? Je ne suis pas en train de produire du CO2. Mais le CO2, en appuyant sur un bouton d'électrique pour allumer une lampe, il est produit au niveau de la centrale électrique qui vous fournit. Donc c'est toutes ces actions-là. Je vous dis ça parce qu'à l'échelle de la personne. Mais راهو, il faut que ça soit à l'échelle d'un groupe, d'une communauté, d'un peuple, d'un pays, de plusieurs pays اليوم, pour arrêter, tant peu soit-il, limiter les émissions de gaz à effet de serre et pouvoir réduire la température qui risque d'être de plus en plus exacerbée par le CO2 qui restera toujours là. هذا باش نرجعوا فيه نحكيو فيه اكثر بعد مدام اميل، نتعدوا peut-être قبل اكثر لل constat اليوم مع سي محسن، خاصه اليوم وقت نقراو les articles اللي يخدم الميكرو، ممكن تخدم الميكرو هذه. اليوم كان نحاولوا من خلال العمل الصحفي انه نحاولوا نرسموا خارطه اليوم للوضع الحالي على المستوى الوطني، على مستوى اليوم تونس، ومعك على التاثيرات المناخيه اليوم اللي نعيشوا فيها. قبل كل شيء فما مسألة معناها أساسية مهمة في فهم يعني التغيرات المناخية، هي ce qu'on appelle la responsabilité historique des pays industrialisés dans les émissions des gaz à effet de serre. يعني les émissions زادوا à partir de la révolution industrielle, mais au niveau global, ce sont essentiellement les pays du Nord qui produisent 80% des gaz à effet de serre au niveau global. هذه واحدة. اثنين، معناها اذا كان بالنسبه لتونس on produit تقريبا 0,307% des émissions globales de gaz à effet de serre, ce qui est complètement يعني insignifiant et négligeable. باهي. المعطى الثالث مهم ياسر في فهم التغيرات المناخيه هو s'il y a production de gaz à effet de serre dans les pays du Nord, فما ce qu'on appelle les courants atmosphériques يخلوا اللي les gaz à effet de serre ما يبقاوش في البلاصه هذيك mais ils circulent au niveau global. Donc l'impact نتاعهم نتاع les changements climatiques مش بالضروره au niveau des pays émissaires. Donc علاش هنا معناها il a été démontré que la Méditerranée constitue ce qu'on appelle un point chaud des changements climatiques, ça a été démontré depuis 2006, et que au sein de la Méditerranée, c'est l'Afrique du Nord qui constitue également encore plus un point chaud des changements climatiques. Donc نحنا nous subissons les conséquences des changements climatiques à partir de gaz qui sont émis par les pays industrialisés. عجل هذايا راهو عنده تبعات اخرى من بعد ممكن نحكوا عليها، هي اولا la responsabilité historique des pays du Nord dans les émissions des gaz à effet de serre. والمبدا هذايا تم تعويمه في la COP 21 في باريس وقت اللي نحكيو على la responsabilité commune. Autrement, on nous a responsabilisé de quelque chose dans lequel nous n'étions pas la cause. Et là, c'est un élément fondamental. يعني هذا يتبنى عليه برشا مسائل اللي تجي من بعد في علاقه بال ce qu'on appelle la dette climatique ou la dette écologique des pays du Nord envers les pays du Sud, notamment les pays dits du tiers-monde, à savoir يعني l'Afrique, l'Asie du Sud-Est ou l'Amérique latine. Autrement, les pays non industrialisés, la responsabilité, elle est essentiellement du côté du pays du Nord. Et si on réclame, on parle de justice, c'est de justice en faveur de ces pays-là, et à l'intérieur de ces pays-là, فما زادة كيف كيف, l'impact des changements climatiques, il n'est pas pressenti de la même manière par l'ensemble des couches sociales, c'est-à-dire le pauvre subit encore plus l'impact des changements climatiques que le riche. وهذه زاد عندها تخريجات من بعد على مستوى اجتماعي. مسألة أخرى في علاقة بالتغيرات المناخية بشكل عام، يعني ما فماش ما تمسش كان عاملين، هم ثم زوج عوامل، الاولاني هو la hausse des températures والثاني la baisse des précipitations avec des disparités spatiales. مثلا في تونس هنا les impacts ne sont pas les mêmes في ال sud que في ال nord. La pluviométrie, les taux d'abaissement de la pluviométrie ماهمش هما بيدهم في les mêmes saisons. Globalement نحن المطر تصب عندنا في الشتاء وفي الخريف et le bilan global، يعني le bilan hydrique global هو انه le volume d'eau dont nous disposerons va se réduira avec le temps. فما des impacts sanitaires منهم مثلا فما des maladies qui vont pouvoir se développer plus كيما la leishmaniose، كيما par exemple des maladies qui pourront avoir des impacts chez nous كيما le chikungunya provoqué par le moustique tigre d'origine asiatique mais qui est favorisé par le changement climatique. فما des espèces qui sont exotiques qui vont pouvoir se développer encore plus كما اللي نشوف فيه نحن توا معناها l'introduction en Méditerranée d'espèces originaires de la mer Rouge، على la mer Rouge, elle est plus chaude que la Méditerranée، وزاد تحلت avec le canal de Suez qui a été doublé il y a 2 années au niveau égyptien, donc ce qui favorise encore plus la migration des espèces de la mer Rouge في la Méditerranée, l'acidification de la Méditerranée, la hausse de la température en surface de la mer, l'élévation du niveau de la mer, ce qui va impacter essentiellement les îles, notamment celles qui sont basses. وفي تونس مهم ياسر ومسألة معروفة أنه في قرقنة par exemple, qui est l'île habitée واللي هي l'altitude نتاعها maximale اللي de 13 mètres, donc c'est une île potentiellement immergeable. عندنا deux autres îles اللي هم مش مسكونين واللي هما qui sont potentiellement immergeables, à savoir les îles Kneiss. du côté de Skhira et les îles Kuriat من جهة المستير, c'est des îles basses. صحيح ماهمش مسكونين, mais c'est des terrains que potentiellement nous risquons de perdre. فما مسألة مهمة ياسر في علاقة بالفلاحة, هي le changement du rythme biologique des espèces. مثلا الزيتون قاعد ينور قبل الوقت, potentiellement aussi بالنسبه les céréales كيف كيف, le cycle نتاعهم باش يتبدل. فما des régions qui ne sont plus où des activités agricoles ne sont plus possibles, كما مثلا الزيتون في الجنوب, لانه الزيتون باش ينور يلزموا une température, ce qu'on appelle يلزموا un cycle de froid يتعدى به باش ينور. اذا كانت température elle dépasse un certain seuil, donc الزيتون ما عادش ينور. نفس الشيء بالنسبه للوز والفستق بالنسبه للجهات هذيك. ايش معناها؟ معناها الزيتون, l'optimum de production, il va passer de plus en plus vers le nord et en altitude. هذه les seules voies de migration. Globalement, بالنسبة لل biodiversité, فما un changement de l'aire de répartition des espèces اللي هما وين لهنا باش يصير يعني فقدان للتنوع البيولوجي بالنسبه les espèces qui sont inféodées à des milieux particuliers, اللي هما localisés واللي هما ما عندهمش d'autres voies et d'autres possibilités de migration. Et avec les scénarios possibles, عندنا معناها potentiellement بالنسبه للاقل الغابات والناس اللي يهتموا بالغطاء النباتي, le chêne-liège, الفرنان, اللي هو اهم مصدر ثروه غابيه في تونس على الاقل en termes financiers. Potentiellement, la Tunisie ne serait plus un pays qui pourrait, où le chêne-liège pourra pousser, etc. فما يعني مجموعة من الانعكاسات بشكل عام للتغيرات المناخية. النقطة المهمة à la base يعني هي مسؤولية بلدان الشمال في التاريخية في ازدياد الغازات الدفيئة, essentiellement le CO2. À un certain moment, il y a eu une polémique avec les Asiatiques sur le méthane. على أساس أنه le méthane, c'est un gaz plus réchauffant que le CO2 et que le méthane, il est émis essentiellement par les activités agricoles, notamment les rizières ou les activités d'élevage. Oui, وبعد هذايا pour se déresponsabiliser. يعني ils ont fait des efforts pour dire que c'est plutôt la responsabilité ne nous incombe pas, elle incombe aux autres. ومن بعد نجحوا في ال COP 21 avec des rapports de force يعني globaux au niveau des États pour responsabiliser les pays du Sud. Bon, نقف هنا ومن بعد ممكن نرجع لحوايج اخرى. شكرا. انت حكيت ممكن نقطة مهمة باش نرجع نحكي عليها, اللي هي اليوم اختلاف التوازنات اليوم بين بلدان الشمال وبلدان الجنوب. ممكن هذا يدخل في مفهوم العدالة اليوم, العدالة المناخية, اللي وين ممكن اسيا اليوم نفهموا معك اكثر اليوم المقصود من العدالة المناخية اليوم, وعلاش مهم ارساء المفهوم هذايا اليوم سواء في les politiques publiques في تونس والا انه حتى في الثقافه العامه اليوم في تونس. يعيشك عادل، يعطيك الصحة مدام أمال وسي محسن. Donc أنا نبدأ منين نوفي سي محسن المداخلة متاعو. العدالة المناخية قبل ما نرسيوها في تونس لازم نرسيوها في العالم. علاش؟ على خاطر كما كان يقول سي محسن، رانا ماناش احنا المسؤولين على la crise climatique ولا les émissions، وماناش باش نكونوا احنا المسؤولين عليهم في المستقبل. ما زالت لحد الان les émissions, les trajectoires مازالوا يقود فيهم ال nord، وما زلنا احنا les émissions نتاعنا كقاره كامله ما يفوتوش 4%، اذا كنا يعني اذا حسبنا les émissions كلهم, y compris les émissions نتاع les multinationales واللي هما مقيدين علينا. Donc نرجع على مفهوم العدالة المناخية، واللي هو يتعدى الآثار البيئية للتغيرات المناخية ويحكي على الجانب السياسي والجانب الأخلاقي المتعلق بالانبعاثات والمتعلق بالأزمة المناخية، وكيفاش التغيرات المناخية جات عمقت الفوارق ما بين دول الشمال ودول الجنوب، وكيفاش عمقت أزمة الفقراء وعمقت أزمة الفئات المهمشة، وكيفاش مازلنا لحد الآن حتى les mesures climatiques اللي قاعدين يحطوا فيهم راهم ديما au profit نتاع الرأسمالية، au profit الدول الشمال. حتى les mesures d'atténuation الحقيقه مازالوا يخدموا، مازالوا باش يخدموا الرأسمالية. بما في ذلك الانتقال الطاقي أو الطاقات المتجددة، بما في ذلك الحلول المناخية المقترحة، الانتقال نحو النقل المستدام والحاجات هذيك الكل. وللأسف قاعدة تخدم في نفس يعني في دول الشمال. حاجة مهمة برشا لازمنا زادة نحكيو عليها واللي هي موازين القوى. موازين القوى قاعدة هي هي، donc قعدنا احنا حتى كان باش ناخذوا فلوس لازمنا الفلوس تكون conditionnée، يعني ناخذوا قروضات pour atténuer les gaz à effet de serre اللي احنا ماناش قاعدين معناتها ما عندناش انبعاثات كبيره. كان نحكيو لهنا مثلا على صندوق الاخضر لتمويل المناخ، اكثر التمويلات تمشي لل atténuation، وهو بالاساس تعمل باش يعاون الدول النامية باش انها تواجه التغيرات المناخيه. كيفاش تواجه التغيرات المناخيه؟ تعمل تخفيف من الانبعاثات نتاعها اللي هي بالاساس انبعاثات تقريبا تعتبر يعني négligeable par rapport الانبعاثات اللي تتسبب فيها دول الشمال. كما معناتها كنت نقول ديما قعدنا في نفس يعني ندوروا في نفس الحلقه. المفاوضات قاعدة تمشي بنفس النسق، نمهطلوا باش تقعد المستفيدين يقعدوا هما بيدهم، même si احنا نحاولوا نقنعوا في رواحنا اللي راهو مجهود مشترك، ولكن لاهي الاثار بنفس الطريقة ولاهي القدرة انه احنا نجابهوا هيك التغيرات المناخية بنفس يعني ما عندناش نفس القدرة. في بلاد واحدة ما عندناش نفس القدرة، خلي كان نجيو نحكيو على شمال جنوب. وزيد حتى يعني ولات كانه باش يزيدوا يربحوا من التغيرات المناخيه. شنو معناتها؟ معناتها اليوم les investissements في الطاقات المتجددة ولا مثلا في السيارات الكهربائيه، وين قاعدين يتصنعوا السيارات الكهربائيه؟ شكون قاعد يربح؟ ماناش احنا. donc اليوم ماهيش حتى قضية انه شكون يخفض ولا قداش الانبعاثات، اكثر من انها ولات تجاره، نوع متاع تجارة جديدة ونوع متاع اقتصاد جديد تخلق باش احنا نقعدوا ندفعوا في الفاتورة الحاجة ماناش مستنفعين بها وقاعدين plutôt ننفعوا اكثر في الشمال. donc يظهر لي الحاجة اللي نجم نختم بها السؤال هذايا انه يلزمنا الاسئلة اللي نطرحوها: شكون مستنفع من شنو، وشنو ما الاجراءات اللي تكون تخدمنا احنا؟ على خاطر اليوم لو كان نقعدوا بنفس التوجه ولا بنفس التفكير انه خلينا الناس الكل مع بعضنا نخفضوا، لا، خلينا نتساواو في l'accès ل l'énergie، خلينا نتساواو في l'accès ل les ressources، وبعدها نحكيو على التخفيف. شكرا لك ايسا. هذا déjà سؤال المدام اميل. اليوم كان نحاولوا انه نقسموا المسؤوليات اليوم سواء في معناها وطنيا، معناها اليوم بين المواطن والا ال secteur public privé واليوم الدوله، اليوم كيفاش يصير التقسيم المسؤوليات اليوم؟ وين الدولة من هذا؟ juste كان باش تسمح باش نحكي عن المسؤوليات على المستوى الدولي، راهم les conventions internationales، تعرفوا اللي انتم هالمناخ هذا اللي négocié au niveau donc des Nations Unies à travers la convention cadre، معناها الاتفاقية الإطارية للأمم المتحدة للتغيرات المناخية، و à travers des réunions كل عام. فما les COP، هذوما اللي يجمعوا رؤساء الدول الكل ويمشيوا يقعدوا يتفاوضوا شنو هو باش نعملوا في المناخ وشنو هما les actions à entreprendre، شنو الفلوس، وين الفلوس باش نحطوهم وقداش فلوس. يلزم نعرفوا اللي هو هالاتفاقيات هذوما عمرهم ما جابوا حاجة باهيه للمناخ، rien que parce que كي يمشيوا العباد الكل يحضروا اجتماعات، c'est des milliers de personnes et on a vu que les COP كل عام، من العام لعام، les COP ال CO2 نتاعهم طالع. donc هما devraient se poser la question d'abord: pourquoi on est là؟ quand on vient on pollue. احنا بيدنا كي نجيو، كانوا نجموا بالتكنولوجيات المتطورة هذه كل واحد يقعد في بلاده وكل رئيس يقعد في بلاده، bon نسمعوا ونحكيوا وكل، surtout احنا البلدان اللي في طور النمو ولا البلدان النامية كما يقولون ولا هيك الجزر الصغار، خاطر les négociations هذوما راهو négociées par groupe، واحنا paradoxalement je vais vous dire la Tunisie négocie au niveau du groupe Afrique, au niveau du groupe 77 plus la Chine, tenez-vous bien. La Chine qui est aujourd'hui le premier émetteur de gaz à effet de serre. قل لي انا كي نناقش مع ال Chine و les intérêts نتاع ال Chine اللي هي تحب تقعد في ال charbon، واليوم ال Mongolie الكل حلتها وال charbon خارج من غادي، وقال je ne vais pas arrêter d'ici 2070. Donc comment انا ك pays en voie de développement où j'appartiens au groupe 77, je peux me positionner par rapport à la Chine qui, elle, veut encore produire et veut se développer؟ قالت لهم ال Chine انتم طورتوا رواحكم وهاكم لاباس عليكم، امريكا وال Union européenne واحد، انا بيدي خليوني حتى انا زاد حتى نوصل ساعه، donc ما تحكيوليش على ال réduction. Et elle a donné ses ambitions. احنا توا les accords هذوما الكل يقول لك vous devez montrer votre engagement. Et l'accord de Paris، يقول لك ديما l'accord de Paris جاي هذا juridiquement contraignant. ماهوش juridiquement contraignant. علاش؟ على خاطر ما فيهوش pénalité. اليوم l'accord de Paris قال on va créer un fonds vert pour le climat، وقال راهو هذا باش يمولوه الدول الملوثة au profit de البلدان اللي قاعدة تعاني، خاطر احنا تو شنو؟ احنا on subit l'effet du changement climatique et on va le subir alors qu'on est faiblement émetteur. Donc قالوا هذا on va le renflouer avec 100 milliards de dollars depuis 2020 كل عام et avec l'exigence في les accords اللي هو يقوى من العام للعام، où il va financer les projets d'adaptation et les projets peut-être d'atténuation في البلدان هذوما. هذايا اليوم ما صارش. شكون مشى خطاهم؟ شكون مشى يعمل لهم des sanctions؟ حتى شيء. On n'est même pas arrivé à 10 milliards. 10 مليار ما لموهمش، واللي لموهم عطاو فيهم des projets pour de grosses entreprises اللي يجيك يقول لك le droit à la pollution, je vais réduire, oui, c'est permis. هاني باش نجيك عندك انت باش نعمل لك une station photovoltaïque كما احنا في توزر عندنا تو ولا في تطاوين، وهو investisseur براني، c'est l'Allemagne qui investit، يقول لك هذاك الكل انا باش نحي le quota CO2 باش نحسبوا عندي انا، راه باش نقول انا راني نقصت من CO2 puisque c'est planétaire. ما فماش CO2 marqué تونس وما فماش CO2 marqué امريكا وما فماش CO2 marqué كندا ولا المانيا. Donc le CO2, il est là. Et donc انا je vais réduire tant de CO2 باش نحسبهم عندي انا. ما قالوا لي vous réduisez، هاني je réduis، mais je suis là en Tunisie ولا dans n'importe quel autre pays. Donc هذه الماكينة هذه، وقالت توا راهو يلزمها تتبدل. هذا ال système هذا ما ينجمش يمشي هكا. وفي les négociations, là où tout se décide، يلزم يكونوا البلدان هذوما يقولوا يا ولادي احنا طالبونا باش on réduit, parce que ça, ils se sont accordés sur réduction et adaptation. انا ما عندي ما réduire, donc انا réduction budget وفلوس réduction ما تحسبنيش. انا جعتيني pour m'adapter، انا جعتيني pour éviter les risques هذوما climatiques وهالماء اللي باش يطلع وهال les inondations وال sécheresse، ويجعتيني comment je vais m'adapter, parce qu'aujourd'hui la question de l'adaptation, c'est elle est cruciale. لين نحن رانا كيفاش باش نواجهوا هذا؟ ما on n'est pas préparé. Il faut que les gouvernements se préparent à faire des plans de gestion de ces crises climatiques. هذا الكل ما فماش. Donc اذا كان نرجع l'échelle nationale، سامح. ممكن باش نحل معك قوس اللي انت حكيت على le fonds vert اليوم، على التمويلات هذوما. اليوم وقت انك هي حسب الاولويات اليوم وحسب تاثيرات التغيرات المناخية اليوم، اليوم المشكل في تونس زاد ما عندناش ارقام او ما فماش database اليوم تحكي على حجم التاثيرات اليوم المناخية في تونس. لا، حجم التحذيرات احنا عملنا. تأثيرات بالارقام. اي، لا، بالارقام لا، موجود. Par exemple كيف اليوم انا نقول لك راهو le niveau de اليوم توا l'information من وزارة الفلاحه، le niveau de remplissage des barrages نتاعنا في الجمهورية كاملة, il est 28%. 28%, le chiffre vient de خذيته من وزارة الفلاحه. Bon, c'était donc vous imaginez شنو التاثيرات. هاو ما عادش عندنا مطر، ما عادش les barrages نتاعنا يتعباو، la nappe phréatique نتاعنا, allez chercher كيف هي. عملنا des subventions pour les panneaux solaires من l'ANME، قالوا شجعوا على ال panneaux solaires pour le pompage. يا اخي طحنا في كارثة اخرى، 3000 بير عشوائي بال panneaux solaires. العباد تشري panneaux solaires تركب ويبمبي، لا autorisation لا حتى شيء. Nappe فرغت، surexploitation، ماء البحر دخل، intrusion d'eau marine، الفلاحة باش تموت، et cetera, et cetera. Donc نرجع ونقول pour repenser ces politiques climatiques، اليوم الدولة التونسية ما عندهاش politique climatique, qu'on soit d'accord. ما عندناش سياسة مناخيه. عندنا سياسة بيئيه، يمكن يقول لك عندي سياسة خاطر عنده استراتيجية وعنده وزاره، or هذاك زاد بيدو n'a pas montré son efficacité. Mais المناخ est un domaine par excellence، مش على خاطرني تكنيك، راه c'est un domaine technique. Donc اذا كان هاللي باش يعملوا سياسة مناخيه ما هماش فاهمينه sur le plan technique، رانا ما ينجموش يلقاو لنا الحلول ويمشيو شوية باش يحسنوا لنا الوضعية هذه. الاول. ثانيا، السياسة المناخية في تونس لازمها تكون par excellence avec une gouvernance معناها extraordinaire. Pourquoi؟ Parce que c'est un secteur, le changement climatique ولا هال phénomène هذايا climatique, c'est par excellence un domaine transversal. Il y a un domaine qui touche tous les secteurs du développement économique. Donc, شمعناها؟ معناها كي باش نعمل سياسة مناخية يلزمني نعملها avec une approche systémique et يلزمني نعملها cohérente à travers tous les autres départements اللي باش يجي يخدم ال tourisme باش يخدم على روحه etc. Si je parle de l'eau, l'eau في الفلاح, l'eau في الصحة, l'eau في ال tourisme, l'eau في tous les domaines sont concernés par l'eau. Donc انا الماء ما نجيش نقول راهي وزارة الفلاحة عندها le domaine de l'eau تقعد هي chasse gardée على الماء وما نشوفش انا حاجات اخرين. L'ONAS عندها الماء. La réutilisation de l'eau épurée des stations d'épuration est aujourd'hui un projet d'adaptation. يقول لك برا نمشي نقول فلوس واعمل هذا. Donc pour dire qu'à l'échelle nationale, la cohérence au niveau des politiques من الفوق, il y a des donneurs d'ordre, il y a des lobbies قاعدين هما يقودوا في العالم اجمع. احنا في تونس nous devons nous organiser, سامحني عادل, pour finir, nous devons nous organiser de manière معناها très proche de notre situation. Les données, عندنا نعرفوا رواحنا combien on émet, heureusement, donc on a l'inventaire, il est plus ou moins fait fiable et pas fiable, mais grosso modo نعرفوا combien on émet. نعرف اللي في درجه ما نجموش نقولوا اللي عندنا الكل. سي محسن حب يعقب على كلامك، عنده ما يقول. مانيش باش نعقب، باش نقدم بعض الاضافات في علاقة بالتغيرات المناخيه. وقت اللي نقولوا اللي le système capitaliste او المنظومة الراسمالية هي اللي كانت سبب في التغيرات المناخيه، فما شعار يرفع هو تغيير المنظومة وليس تغيير المناخ. يعني autrement ما نجموش نغيروا او ناثروا في المناخ الا ما ناثروا في المنظومة اللي هي تنتج التغيرات المناخية. فما مسالة اخرى هي au niveau global، هي le zéro fossile، يعني autrement يعني ايقاف l'arrêt d'extraction de tous les combustibles fossiles pour arrêter potentiellement les émissions des gaz à effet de serre. نرجع بالنسبة لتونس، نحكيو على les COP climat اللي هما كل عام، mais فما ce qu'on appelle la contribution déterminée nationale CDN تتعمل مرة في ال5 سنين، وتونس عملت une contribution déterminée nationale الاخرانية en 2021. في ال contribution déterminée nationale فما تقريبا 80% des fonds destinés à l'atténuation et 20% à l'adaptation, ce qui est déjà un paradoxe dans le sens où تونس n'émet pas énormément de gaz à effet de serre وتحط le maximum de fonds في l'atténuation, ce qui n'est pas normal. حاجة اخرى معناها اللي يخدموا او اللي يكتبوا les rapports هذوما ce sont des bureaux d'études، ماهمش واحد. Le dernier bureau d'études, c'est pas un bureau d'études même national. معناها اصلا حتى la littérature académique اللي تناول القضايا هذه نتاع l'atténuation, l'adaptation, les formes d'adaptation et cetera, ال littérature اللي تم انتاجها على الاقل في بلدان في l'Afrique du Nord، هنا في تونس ولا المغرب ولا الجزائر ولا مصر ولا اللي هو ما تمش اخذها بعين الاعتبار، معناها on dirait un truc projeté. فما une anecdote انا نحكيها، mais هي موجودة في deux stratégies nationales. فما la stratégie nationale de la biodiversité فيها جملة ou une action معناها une politique nationale يسميها textuellement adapter les espèces au changement climatique. نفس l'expression, elle est reportée في la stratégie nationale sur les changements climatiques, ce qui est une absurdité parce qu'on ne peut pas adapter les espèces au changement climatique. Les espèces s'adaptent par elles-mêmes si elles arrivent à s'adapter, mais sinon elles disparaissent. شكرا. شكرا لك سي محسن. عندك ما تضيف اسيا ولا؟ يمكن انا اضافه فقط على يعني la question de l'eau. من les paradoxes زاد انه في تونس، في بلاد فقيرة من الماء، تتعطى رخص des investisseurs من برا، هولنديين وطلاين والكل، باش ينتجوا الخس والدلاع والحكايات هذيك الكلها في تونس، وقت اللي البلايص نفس البلايص هذيك فلاحة صغار ما عندهمش الحق ياخذوا الماء، وقت اللي ناس ما عندهاش الحق توصل للماء هذاك، وقت اللي ناس تتحط في الحبس ولا تكون عليها قضايا على خاطرها طالبت بحقها في الماء. Donc كان ال système capitaliste ظلمنا، احنا بيدنا كدولة قاعدين نطبقوا في نفس ال système هذاك وقاعدين نظلموا في الناس اللي هي à la base جاية في مناطق مهمشه، واللي تشوف انه اجنبي والا le secteur privé عنده الحق يجي يستغل الماء في البلاصة هذيك بدون رقابه، وهو كمواطن عادي ما عندوش الحق يوصل لابسط حقوقه. وقت اللي زاد حتى le système معناتها ولا حتى معناتها les législations نتاعنا في تونس. تخلي الماء ماهوش حق، هو خدمه. تخلي كيف كيف الطاقة ماهيش حق، راهو un service تعطيه الدولة. وكيف كيف معناتها تعاقب المواطن على خاطر استغل ال nappe، اما ما تعاقبش ال secteur privé على خاطر هو استغل بطريقة مجحفه ال nappe هذيك. donc كما كنت نقول، حتى لو كان يعني النظام العالمي قاعد ماشي في الثنية هذيك، حتى احنا زاد قاعدين نطبقوا فيه بنفس الطريقه. وفي القوانين مثلا ناخذوا ال code de l'environnement ولا ال projet de code de l'environnement، في باب التغيرات المناخية يحكي على مبدا العهده على الملوث يتطبق في l'atténuation des gaz à effet de serre. معناتها مثلا ناخذ ال groupe chimique نتاع جابس، لو كان ينقص في les émissions نتاعو تطيح عليه المسؤولية نتاع التلويث الاخرى، واللي هي الحقيقة نشوفها حاجة ياسر grave. ما نعرفش كيفاش يتعداو حاجات من النوع هذايا، ولكن يظهر لي اللي وقيت باش الخطاب بيدو يتغير وخطاب المجتمع المدني يتغير وقت اللي نبداو نحكيو على التغيرات المناخية ولا على المسائل البيئية بصفة عامه. ممكن فما نفس النقطة اللي طرقتها مدام أمين وزيد ايسي. اليوم حكيتوا على حفر الآبار العشوائية، اليوم نحكيو على هذا في إطار فساد بيئي، رخص كيفاش تتعطى. في نفس الوقت الآبار هذه يعني يخص وزارة الفلاحة والموارد المائية. يعني اليوم المسؤولية اليوم لهنا، إذا عندك وزارة البيئة من جهه، عندك قضايا بيئية تخص سواء وزارة التجارة والا وزارة الصناعه، يعني المسؤولية اليوم وين تكمن اليوم انك اذا باش تحاسب مثلا؟ المشكل وقت اللي جبت عليه، قلت كيفاش الدولة تعاون في un secteur وتعطي des subventions et que les subventions هذوما le retour نتاعهم c'est quelque chose qui est catastrophique. قلت وقت اللي l'ANME والوزارة نتاع الطاقة تعطي des subventions pour que les gens s'équipent en panneaux photovoltaïques وتقول لهم راهو انتم كفلاحه vous avez le droit d'utiliser ça و ça va vous réduire la consommation énergétique، وداخله في برامج نتاع مكافحة معناها les gaz à effet de serre، معناها ما عادش تاخذ الضوء م STEG باش تعمل ال panneau solaire نتاعك، malgré que si on table sur le cycle de vie du produit، وهال panneau solaire منين جانا؟ مو جانا من ال Chine ولا؟ وال Chine ال premier producteur de gaz à effet de serre، le produit غادي خاطر هي تلوث، وبعدين نجيبوا من ال Chine ونخلص ال transport وندخلوا ويعملوا ديوانه ويعملوا كل شيء. وين ال panneau solaire هذاك sur son cycle de vie كله il est gaz à effet de serre، معناها ملوث كبير ياسر. وقت لا هو باش يوفى المدة الصلاحية نتاعو، انا باش يولي لي déchet، ما نعرفش حتى شنو نعمل به، plein de composants, plein de produits chimiques, plein de métaux rares, etc. Donc في هذه قلت الدولة عطات des subventions في un secteur اللي هو أثر على ال secteur الآخر سلبيا. الناس كل ولات سهلة، panneau solaire، احفر، طلع الماء. واليوم شنو هي الوضعية؟ d'abord ما فماش رقابه، خاطر هذوما الكل ما هماش عندهمش رخص، راه هذوما ما عندهمش رخص. وقت اللي انت c'était tout simple، وقت اللي انت باش تعطي الفلاح panneau solaire تقول له ابسط الايمان جيب الرخصة من وزارة الفلاحه، انا اليوم ما نعملكش installation. هما c'est des installateurs privés، mais هو صب ال dossier نتاعو في l'ANME. donc هذه هي la cohérence بين الادارات وال manque de communication بين الادارات. وزارة تعمل قانون، الوزارة الاخرى ما على بالهاش بيه، والا ça va contre معناها ال fonctionnement تاع ادارة اخرى. هذا هو اليوم اللي في الدولة التونسيه، وكان نحسنوا من هال fonctionnement هذا الكل ومن القوانين اللي هي لازمها تكون مع بعضها. ال code de l'environnement كما قالت لي، هاو قاعدين يحضروا فيه وغاطسين فيه، واللي هو normalement c'est un document معناها pourrait résoudre pas mal de problèmes من النوع هذايا. جاو لل volet changement climatique، نضال est là parce qu'il a travaillé sur la question، جاو معناها قصوا له tous les éléments de l'approche معناها juridique وكل شيء من ناحية المناخ، وخليوها simple simple، شيء ما فيه حاجات élémentaires et cetera. donc ce qui ne va pas permettre d'atteindre les objectifs نتاع تونس اللي حطيناهم في ال NDC، اللي حطيناهم احنا. ال NDC شنو هو؟ c'est les COP، c'est les accords internationaux. on est bon élève، احنا راه تونس très bon élève. قالوا لنا نعملوا NDC، عملناها نجرا، وقالوا لنا حينوها بعد 5 سنين، حيناها. قالوا لنا نعملوا stratégie nationale bas carbone، عملناه. mais ce qu'il y a dedans est irréalisable في الوضعية اليوم تاع تونس، على خاطر حطينا malgré que nous sommes très peu émetteurs de gaz à effet de serre que nous allons réduire nos émissions de 45%. هذا في ال NDC نتاع، c'est un engagement راه. Alors que l'Union européenne عندها قداش كانت حاطه 33 et quelques، امريكا مازالت حتى l'a pas annoncé، d'autres pays développés وعندهم التكنولوجيا وعندهم de quoi réduire ما حطوش 45% اللي حطتها تونس. L'ambition تاعنا est beaucoup plus grande. Donc اليوم شنو؟ بالحق احنا تونسي ديما نراو الحاجة كبيرة ونحبوا هكا وطموحات طموحات. جينا في هذه حطينا هكاك كيما عملوها des bureaux d'études، لا شافوا réalité. اليوم اش يحبوا باش ils atteignent ces objectifs؟ خاطر bientôt ils vont devoir faire un rapport de transparence في l'accord de Paris، ils doivent déclarer ce qu'ils ont fait باش يحاسبوهم، مش باش يحاسبوهم، باش يعاقبوهم، خاطر قالوا لهم ما فماش عقاب de toute façon في l'accord de Paris. Mais اليوم اش يحبوا يعملوا؟ الوزارة يحبوا يحطوا قانون نتاع مناخ rapidement، une loi climat، يتجراو يحبوا يعديوها باش تمشي تفرض على الصناعيين وعلى les secteurs économiques اللي هما يلوثوا باش يوليو ياخذوا اجراءات للحد من الانبعاثات الغازية نتاعهم. معناها تصور، معناها وقت اللي انا الانبعاثات الغازية نتاعي كنت نجم نناقشهم في les COP هذوما، في les conventions internationales، و à la limite je n'admets pas كوني انا je m'engage sur la réduction. انا عندي مشكل اليوم في l'adaptation. انا اليوم معناها مهددة وتونس مهددة والشعب نتاعي مهدد بهالسخانه اللي قاعدة تجي، وانتم قاعدين تشوفوا، peut-être si on relie ça à la santé publique، تشوفوا قداش من عباد تاثرت بك السخانه وصاروا كل الماء source معناها للفلاحه، ل l'eau potable. اليوم بطلوا السقيان وقصوا الماء على الفلاحة الكل خاطر il faut donner l'eau potable. في الابيار هاك شوف l'eau minérale هذه. Je vais vous raconter, cette eau minérale est autorisée par le ministère de l'Agriculture. هاك شوفوا الانواع الكل، في الكوفيد طلعوا ما نعرفش قداش، يمكن une douzaine de marques. فك l'année du Covid الناس الكل ولات بامبي. هذه ياخذوا رخصه مع عند وزارة الفلاحة pour pomper l'eau parfois très profond، خاطر معناها elle est pas régénérée، و de toute façon la régénération des nappes، انا ما عادش عندنا مطر، donc la régénération ما عادش بيجيونا مطر diluvienne وتهبط كمية كبيرة اللي هي elle érode le sol وتمشي كلها في البحر، ما عادش باش تلقى وقت باش s'infiltre. Donc هذوما اليوم في الفلاحة التراخيص نتاعهم شنو؟ ياخذ ترخيص، il paye au ministère de l'Agriculture، il y a de ça avant les années 70، 5 فرنك، 5 millimes le mètre cube، 1000 إترا. هذاك صابرين وصافيه ومليتي وكل يخلص كان قبل، تو يخلص 50 فرنك، 50 millimes، يخلص 50 millimes le mètre cube، 1000 إترا اللي هو يخرج وشوف شي يبيع هذه بقداش، وك البامبونات الكبار وك الدنيا الكل. Donc هذه اليوم الدولة ماهيش هي بيدها، معناها قاعدة عندها des actions pour des grandes معناها entreprises tunisiennes، هذوما هم توانسة في توانسة هذوما. Donc déjà rien que cet aspect-là، والناس كل ولات تشرب هذا على خاطر قال لك ماء السوناد مش باهي. Donc l'eau de la SONEDE n'est pas bonne, les gens vont l'eau minérale, mais ce qui n'est pas vrai, parce que l'eau de la SONEDE, أنا personnellement نشربها، c'est vrai que parfois elle est dure, mais je suis jamais tombée malade à cause de l'eau de la SONEDE. Elle est quand même respectable de certaines normes de l'OMS. برشا ناس ما يحبوش يسمعوها، وبرشا j'étais dans un laboratoire d'analyse, je parle et je sais ce que je dis. لليوم نشرب ماء السوناد، ماء السبالة. J'ai fait un filtre في الدار خاطر عييت من شريان الماء وعييت من المصروف نتاع شريان الواحد. J'ai fait un filtre et normalement le filtre je mélange avec l'eau de la SONEDE خاطر هي c'est une eau ultra pure, elle est mauvaise pour la santé aussi. Donc tout ça pour vous dire, nous avons dans notre politique et dans notre سياساتنا احنا حاجات اللي هي اليوم ما عادش عندها قابلية ومنطقيه، وقت اللي انا عندي effectivement un risque de pénurie d'eau، ما عادش اسمها pénurie ولا عاد اسمها stress d'eau ولا حاجه، معناها حاجة معناها خيالية اللي ما عادش تلقى لها qualificatif en matière de ressources en eau. سي محسن، ممكن سؤالي في عجالة انه اليوم تجمع بين deux secteurs مهمين في نفس الوزاره، اللي هما نحكيو على وزارة الفلاحة والموارد المائيه. اليوم وكانه conflit d'intérêts بين اهم زوز قطاعات في نفس الوزاره. اليوم انه فلاحة وموارد مائيه، هذا ما يسببش مشكل؟ خاصة اليوم نشوفوا كيف الرخص نتاع الابار كيفاش تتعطى. هي من حيث المبدا، يعني بالنسبة للموارد المائيه، يعني les volumes الكبار موجودين في les barrages، وفي les barrages 80% des ressources en eau de surface sont utilisées par l'agriculture، 80 85%. باهي، نزيدوا نعمقوا اكثر، نشوفوا ال 85% نتاع الماء وين ماشي. يعني نلقوا برشا كميات من الماء ماشي لزراعات تصديريه، ماشي لل fraise par exemple. معناها نعطيك حاجة بسيطة ياسر، معناها un hectare de tomates par exemple consomme autant d'eau qu'un hectare de blé. Autrement معناها تدخل هنا مساله ما تسمى يعني بالسياده الغذائيه. مفروض أن الموارد المائية تمشي في اتجاه تلبية احتياجات المجتمع للغذاء. واساسا يعني بالنسبة لنا احنا على الاقل les céréales، القمح والزراعات العلفيه، هذه اساسا، ومن بعد تجي الاخرى. يعني par exemple انت من اكثر النباتات استهلاك للماء هي التمر والبرتقال. بالنسبة للتمر، les eaux utilisées، ce sont des eaux fossiles راهو، و la nappe، elle est commune avec l'Algérie. ولازم تعرفوا انه في الجزائر ils ont développé ce qu'ils appellent l'agriculture saharienne et ils pompent à outrance من جهة واد سوف وما الى ذلك. وبرشا ناس فرحانين الجزائر تنتج في الاناناس وفي الطماطم وما الى ذلك، mais راهي مصيبه. ومن جهة اخرى انه le يعني la nappe، elle est orientée vers l'Algérie. autrement، قد ما هما يجبدوا اكثر، قد ما ال quantité وال volume accessible في تونس ينقص، وقد ما la qualité de l'eau se détériore encore plus، على جال ال salinité de l'eau وصلت dans les 29 grammes par litre. يعني هو l'eau de mer، elle est de 35 grammes par litre، معناها ce qui est énorme، معناها c'est des niveaux inadmissibles. باش تقول انت تحلية مياه البحر تو نحل المشكل، نجم نحل مشكلة مياه الشرب à travers les eaux de surface، à travers les barrages. Il s'agit de bien gérer، يعني on peut gérer la ressource indépendamment des contraintes climatiques. يعني il y a suffisamment de barrages pour avoir de l'eau potable بالنسبة للناس الكل. هذه مسالة يعني لازم تتحسم في اذهاننا. تبقى مسالة التصرف في الموارد المائيه، هل انه تمشي اساسا في اتجاه الزراعات التي تستجيب لاحتياجات الشعب الكريم هذا، ولا تمشي في اتجاه الفلاحة التصديريه ولا l'agro-business؟ على احنا نشوفوا توا في جهة سيدي بوزيد، في قابس، في القروان، على الاقل هذوما فما des modèles نتاع c'est une agriculture extractiviste، c'est le terme qui est utilisé. c'est une agriculture qui utilise à outrance les ressources en eau، qui utilise beaucoup d'intrants polluants، notamment les pesticides، اللي عندهم un effet sur le sol، sur la qualité du produit et sur la santé humaine. On a un grand taux de mortalité par cancer chez les ouvriers agricoles اللي هما normalement يعيشوا في الريف، ما تمسهمش الشيء هذا. والشيء هذا منين جاي؟ جاي من les produits chimiques qui sont utilisés en agriculture. مسألة أخرى يعني مسألة المسألة هنا مسألة البذور، لأنه البذور اللي يتم استعمالها مفروض تكون بذور قادرة على التأقلم. مش معناها بذور قادرة على التأقلم، معناها بذور قادرة على لا تحتاج إلى كميات كبيرة من الماء وقادرة على الاستمرار في ظل التغيرات المناخية. نشوفوا من الجهة الأخرى نلقوا تونس موجودة في منظمة دولية اسمها l'UPOV. C'est un organisme international qui traite de la propriété intellectuelle des ressources vivantes. Ce qu'on appelle le brevetage du vivant. Autrement, les semences sont enregistrées dans des catalogues. D'ailleurs, في تونس فما عندنا des catalogues de semences enregistrées. كي تشوفوا les catalogues هذوما ما تلقوش les semences locales. Autrement، لهنا معناها فما une loi qui interdit et la distribution et l'échange et la vente يعني des semences traditionnelles locales. هنا فما معناها il y a un réel paradoxe. Donc فما deux niveaux de combat، si vous voulez، pour synthétiser tout ça. فما deux niveaux de combat. فما un niveau de combat au niveau national pour réorienter les politiques envers de la société. Ne pas laisser aux technocrates, entre guillemets, le soin de désigner les politiques. Les technocrates ne sont pas politiquement neutres, ils ne sont pas non plus idéologiquement neutres. Ce sont des gens qui ont des intérêts et ces intérêts-là ne convergent pas avec ceux de la société. Donc là, il faut démystifier. Il y a énormément de travail, notamment par la société civile, pour contrer ces politiques-là et pour monter des alternatives يعني au système هذا. Le modèle globalement يعني que je défends personnellement, c'est ce qu'on appelle l'agroécologie. L'agroécologie, c'est une approche qui permet le refroidissement de la planète, c'est-à-dire l'atténuation des émissions de gaz à effet de serre, qui répond aux besoins de la société en termes d'alimentation, qui ne considère pas l'aliment comme une marchandise, à l'opposé du discours sur la sécurité alimentaire adopté entre autres par le système des Nations Unies et la FAO, etc. واللي هو نفس ال discours اللي تلقوه في وزارة الفلاحة وما الى ذلك. يعتبروا كما توا مثلا القمح c'est une marchandise، عندك فلوس تشري، ما عندكش فلوس ما تشريش. وقت اللي ال bateau يبقى في البحر ما عندناش فلوس باش ندفعوا له، donc نبقاو جواعه، عادي هذاك. mais انه تقول انت انه المال اللي عندنا نحن اللي ماشي للفلاحه عوض يمشي يسقي ال fraises، يمشي يسقي القمح و les besoins primaires يعني de cette société-là pour assurer un minimum d'apport calorique يعني aux citoyens et assurer une qualité sanitaire des produits que nous consommons. لا، باش تقول انه on utilise des semences locales qui utilisent le moins d'intrants واحد، qui n'utilisent pas de pesticides اثنين، qui consomment moins d'eau ثلاثة. تولي انت on est à l'encontre de la loi qui considère que les semences que l'on doit utiliser sont les semences qui se trouvent sur les registres nationaux des semences اللي هما فيهم les semences، فيهم les produits maraîchers، فيهم les arbres fruitiers et cetera. معناها paradoxalement نلقوا les زيتون اللي جاي من ايطاليا ومن اسبانيا ومن اليونان، l'Arbequina وال Arbosana و je ne sais quoi، هذوما les واحد ils sont inscrits sur ce registre là. Par contre فما des variétés locales d'oliviers qui sont cultivées depuis des milliers d'années et qui sont le produit de cette terre là, on n'a pas le droit de les utiliser. Et là, c'est quelque chose يعني de révoltant carrément et يعني contre lequel on doit absolument lutter. C'est une question stratégique, c'est une question vitale. On est en train de nous mener يعني la guerre à travers nos propres institutions et à travers nos propres institutions كيف كيف on laisse passer le discours des dominants. C'est ce qu'il faut démonter et c'est ce contre quoi il faut absolument s'opposer. Merci. شكرا لك سي محسن. انت تطرقت لواحد من المشاكل اليوم اللي هما الامن الغذائي والمتعلق بالبذور المحليه. اليوم زاد من المشاكل اللي نحكيو على ال montée des eaux، ونشوفوا زاد ممكن نرجعوا للعدالة المناخية اللي اليوم فما ممكن هذا الكل باش تسبب في هجره ناس و mouvement climatique كبير برشا في تونس، كما نشوفوا مثلا في قرقنة او غيرهم من المناطق. ممكن اسيا اليوم حسب رايك، واحنا نحكيو على l'adaptation وال résilience، اليوم شنو هي الاليات اللي لازم تتوفر باش انه تساهم في l'adaptation هذه؟ هو قبل ما نحكيو على l'adaptation، نتصور اللي un débat public يتحل على قضية الانتقال الطاقي. ما حكيناش اليوم على الانتقال الطاقي اللي هو من les piliers نتاع ال NDCs في تونس، ولكن ماناش نحكيو كيفاش باش يصير. قضية الأمن الغذائي أو السيادة الغذائية ولا الأمن الغذائي والسيادة الغذائية، ديما نلقاو رواحنا نتبعوا في Nations Unies، في ال FAO، ولكن ما عندناش في بلادنا des décideurs اللي هما سياسيا فاهمين اللعبة. اليوم قاعدة التغيرات المناخية باللي فيها الكل، l'adaptation، l'atténuation، حاجة تكنيك ماهوش فاهمينها بالطبيعة لا الحكومة ولا السياسيين في الدولة التونسية. Juste parfois يبدا فما خطاب شوية شعبوي يحكي على السياده، ولكن وقت اللي نجيو للرسمي والصحيح ديما نقعدوا كان نتبعوا في الاملاءات، que ce soit المؤسسات الدوليه، المؤسسات الماليه، والا حتى وكالات التعاون الفني والكل. ولهنايا علاش قلت انه لازم يتحلوا les débats هذوما؟ على خاطر اليوم فما توجه وفما سرعة كبيرة في مثلا كما قلت مسالة الانتقال الطاقي ومسالة الطاقات المتجدده. اليوم الحاجات اللي هي ما توفرتش للمواطنين كخدمات بسيطة اليوم تتحط في خدمة المستثمرين باش هما يستثمروا مثلا في الطاقات المتجددة في الجنوب التونسي، ويعاود يتحط نفس ال système اللي هو يخلينا احنا فقط كما نقولوا بالدارجة حمالين في النازلة. هذايا هو. اليوم كيف كيف حتى كان نحكيو على l'adaptation في تونس. L'adaptation ماهيش بمنطق انه نقوي المواطن ولا نقوي التوانسة باش هما يفهموا اش معناتها تغيرات مناخيه ويكونوا عندهم الاليات باش يواجهوا، وقت اللي احنا ما عندناش نفس l'accès ل les ressources ما نجموش اليوم نحكيو على adaptation. وقت اللي اليوم انا ما نجمش تكون عندي، ما نعرفش، انا موجود في منطقة ريفيه ما عندي حتى شيء، ما نجمش نتاقلم مع التغيرات المناخيه. يلزم حتى كي نحكيو على l'adaptation لازم زاد ديما نحطوا جانب l'accès لل ressources وجانب انه ماناش الناس الكل كيف كيف في عين الاعتبار، باش تنجم تكون les actions على الاقل des actions justes و des actions équitables اللي هما يعطيو الحق للناس الكل باش يتاقلموا. حكيت زاد على الهجرة المناخيه، ماهيش اليوم ما عندناش ارقام في تونس صحيح قداش فما مهاجرين مناخيين، ولكن اليوم الحاجات ولا السياسات اللي قاعدة مثلا تتحط من الاتحاد الاوروبي باش نخليو الناس في بلايصهم راهي فقط لحماية حدود، ولكن مش على خاطر باش تخلص انت المسؤولية نتاعك في الضرر اللي قاعد صاير. Donc قعدنا ميزان القوى قعد كما هو، وما نجموش نحكيو على تأقلم مع تغيرات مناخية كان احنا اليوم ماناش فاهمين التغيرات المناخية بالباهي، وماناش فاهمين الجانب السياسي الاقتصادي الاجتماعي والحقوقي اللي هو وراء الأزمة المناخية اللي قاعدين نعيشوا فيها. شكرا لك. ممكن في كلمة باش نجم بعد كان نعطيو المساحة للحاضرين، انك اليوم ممكن شنو هي l'urgence climatique في كلمه؟ نتصور في كلمة ما تنجمش تحكي على urgence، mais نحاولوا. بالنسبة لي لكان فما حاجة معناها à faire ولا dont مع العباد يلزمهم يكونوا واعيين بها، هو c'est un peu justement démocratiser ce débat sur le climat. لازم يولي معناها sur les plateaux télé وفي ال communication ال climat il est partout. تجي واحد حتى كان باش تحكي له على حزب ولا باش تحكي له على سياسه، يظهر لي quelque part باش يقول لك انا هاني المشاريع اللي جاي بيهم، هاني شنو باش نعمل. هو كحزب يحب يدافع على روحه، ده شو les plateaux télé كلهم هكاك. Donc انت في هذاك الكل فما جانب نتاع هالموارد الطبيعيه، فما جانب هال les impacts climatiques اللي قاعدين صايرين علينا. Donc يلزم انه ندخلوا باش يولي هذا un débat public généralisé هال climat هذا. حاجة ثاني، حاجة في السياسات وفي الحلول وفي المشاريع اللي جايين من برا ولا اللي احنا باش نعملوهم et cetera. On sait bien qu'il y a un projet sur l'hydrogène vert. الالمان جايين بقوه، يحبوا يدخلوا تونس ويعملوا l'hydrogène vert. L'hydrogène vert هذايا c'est soi-disant معناها production d'énergie à partir de l'eau de mer qu'on va dessaler, mais elle va utiliser les énergies renouvelables. Or احنا اليوم le mix نتاعنا en électrique pour l'énergie renouvelable, il n'a pas dépassé les 4%. معناها déjà مازلنا ما عملناش شنو لازمنا احنا في البلاد باش نولي عندي un mix بين la production électrique بال combustible و la production à partir des énergies renouvelables. ما عملت حتى خطوة في بلادي، والاخرين يحبوا يجيو tout de suite énergie hydrogène، وال hydrogène هذا il est à exporter. و si je dessale l'eau de mer, je vais produire quelque chose qui est encore très toxique pour le milieu marin. هما الملاح الكل باش نحيهم، 33 غرام ولا 34 grammes de sel باش نحيهم الكلهم، واش نعاود نلوحهم في البحر 70 و 80 grades. Donc نلوح ماء qui est complètement toxique pour la biodiversité et le milieu marin. هذا الثاني. Et si on réfléchit aux solutions, يلزمنا on réfléchit à des solutions très locales, même à petite échelle, qui tient en compte les limites de la planète. اش عندي ressources هنا، اش عندي ماء، اش عندي التربة نتاعي شنو باش تنتج لي، اش عندي في المحيط نتاعي. Je dis bien une communauté, aussi petite soit-elle. اليوم انا قرقنيه و je viens de قرقنا، il n'est plus admissible عندنا احنا avec le risque climatique, avec ce que nous attend. يقولوا on va peut-être باش نغرقوا في 40 سنة اخرين، je sais pas, parce qu'il y a pas de mesures réelles. عمري ما ريت انا عبد قاعد يقيس في قرقنا le niveau de l'élévation du niveau de mer قداش. La PAL تحكي لك un chiffre 10 سنتيمتر، ما نعرفش quel horizon et cetera. Y a pas de mesures. Toujours est-il que احنا انا اليوم في قرقنا البحارة حاسين le changement de leur source de vie اللي هو البحر والحوت اللي قاعدين يخرجوا فيه وشنو قاعدين يخرجوا. C'est pour ça qu'on n'a plus assez de production والعباد ما عادش عايشه. احنا القراقنا البحار ولده يقرا ويمشي يجيب ديبلوم ويحب يرجع لقرقنا بحار ويحب يخدم في صفاقس قريب باش يقول لك كل مرة نرجع لقرقنا، ويحب في ال week-end يبحر. Donc اليوم اولاد قرقنا و les jeunes هذوما اللي ما عادش البحر يعطيهم. Donc justement هيك الهجرة un peu, c'est un peu les répercussions des changements climatiques sur. Le modèle économique اللي عندنا de production et de vie اللي اليوم يلزمنا نكونوا très proche de ça. Donc ça appelle quoi? Ça appelle à de la sobriété et à de la décroissance. Pour les économistes اللي يحبوا يسمعوا, c'est de la décroissance. حتى واحد ما يحب يسمع بها. Mais لكن رانا on va aller vers carrément ما عادش PIB و production, c'est comment réduire معناها la croissance هذه ما عادش الموديل هذا. On va aller avec moins de ressources. كي يقولوا panneaux solaires, راهو c'est des métaux lourds et des éléments اخرين de la nature qui sont en train d'extraire. هذوكم ils vont aller vite معناها s'amenuiser ou disparaître. Le pétrole, le pic نتاعو mondial, il a été atteint en 2008. En 2008, le gaz, قالوا c'est horizon 2023-25. Donc le pic نتاع les gaz naturels ou le pétrole وكل, ça y est, رانا on est dans une pente de recrudescence. وقت يقول لك l'OPEP elle a réduit la production de barils, راهو مش parce que هي تحب تطيح في bien sûr, il y a le jeu تاع ال prix, etc. Mais c'est parce que هما ils peuvent plus produire, ما عادش عندهم, ils sont en train de forer quelque part en attendant que les nouveaux puits نتاعهم يخرجوا en exploitation, etc. Donc la ressource naturelle, elle est en phase d'extinction. Donc وقت ما عادش عندك هذا الكل. حتى كي تقول je vais faire des panneaux solaires, ما باش تلقى باش تعملهم les panneaux solaires. اليوم يقول لك راني je vais effectivement panneau solaire, mais je vais le retraiter ou je vais extraire tous ces métaux-là ou récupération ou recyclage, etc. Avec ça, je vais faire quoi? C'est de l'énergie. J'ai besoin d'énergie pour faire ça. ومن غادي l'énergie ما عادش عندك باش تعملها ولا اللي غدوه باش يمنعونا باش نعملوها. Malgré que je ne comprends pas comment la COP 28 في الامارات, c'est bien un pétrolier qui va présider la COP. معناها c'est معناها حاجه معناها من, enfin, c'est parce que c'est un ministre de l'énergie. حسيلو, donc toute cette machine, اليوم رانا انا نقول تونس وبلاد صغيره راه on peut s'organiser rapidement si on commence à réfléchir avec nos moyens. شعنا, on n'attend rien. انا استنينا باش يجيبوا لنا الفلوس ما جابولناش. انا استنينا باش يعطيونا التكنولوجيا ما عطاتناهاش. Je parle de technologie parce que je dirigeais un centre de transfert technologique et on n'a jamais eu la possibilité de transférer. Dès que vous touchez à une technologie qui peut marcher chez vous, وتبدا تقول هاو ça y est وهاو يقول لك لا, la coopération internationale وهل يعاونوا فينا l'aide au développement يقول لك لا, ça appartient à un brevet مولاها كذا برا شريها بالفلوس عاش نجم انا نجيبها لك dans l'aide au développement. L'aide au développement, c'est assistance technique, نقريك نفورميك نهز نعمل لك voyage نوريك qu'est-ce qui se passe ailleurs, mais quand on rentre, on ne peut pas toucher à ces technologies. اليوم, il faut qu'on travaille localement, qu'on travaille chez nous, qu'on regarde ce qu'on peut. On a des universités extraordinaires, on a des chercheurs qui peuvent. Il y a des jeunes, اليوم, راهي la jeunesse, c'est vous. Vous, vous allez faire la Tunisie demain. Ils sont porteurs d'espoir, ils sont porteurs d'idées géniales. عندي واحد خلق ماكينة تعمل 12 litres d'eau potable avec le soleil, avec درا شنو ندور بيه ونمشي ندور بيه في الوزارات وعند احنا في وزارتنا وفي ال COP. يا ولادي هزوه معاكم راهو شوف خلق ماكينة يا ودي هاو شو روح يجري عامل بوليتكنيك قرا فيها في بيركلي وكل قال لي تونس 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 drapeau تاع تونس يرعش هكاك جا عملها الماكينة وخلقها وعملها. مشينا لبرج السدرية مشينا للبحث العلمي مشيت لوزارتي انا هاو عمل هاو شيء وحده هاو يخبط participe à des prix internationaux ياخذ في الجوائز parce que vraiment, c'est quelque chose qui est très bien. هاوكا يجري ويجري وحده في تونس وقت هو ينجم يحطها في المدارس là où y a pas d'eau potable يحطها في المناطق النائيه où ils n'ont pas une eau propre. Il y a des régions en Tunisie qui boivent l'eau مازالوا باك ال fontaine publique ويعملوا لهم في pompage و sondage والماء ماهيش propre à la consommation. Donc يقول لك ما عنديش منين نجيب له الماء خليه يشرب هذيك. Madame Amel, الوقت. حسيلو, merci en tout cas, je suis désolée, je parle beaucoup, il fallait bien sûr m'arrêter. ممكن كان نحوصلوا مهم ياسر اليوم خلق عندك ما تقول. Pour ne pas dramatiser أكثر يعني disons que مهم ياسر خلق اليوم انه همزه الوصل سي محسن بين التاثيرات المناخيه وبين اليوم تاثيرها على الاقتصاد وعلى المجتمع وعلى الطبيعه زاده مهم ياسر انه اليوم. انا يهمني التاثير على الطبيعه باعتبار انه اللي قاعدين عايشينه فما ندره مستمرة الأنواع لكن الندرة دي مش سببها التغيرات المناخية فقط بل كذلك العامل البشري معناها مثلا الرعي المجحف مثلا الحرائق الغابات اللي هي من أصول بشرية مش من أصول طبيعية وما إلى ذلك. يعني فما مسألة يعني يلزمنا ننبهوا لها شوية ربما أنتم تعرفوها هي اللي يمكن تسميته ب les fausses solutions مثلا العباد اللي دخلوا في الباولونيا على أساس أنه ça peut être une bonne solution pour le climat ou pour la production du bois, alors que le paulownia, c'est une plante, un, exotique, deux, elle est hyper consommatrice d'eau. Donc أي حل يمكن نتصوروه على مستوى محلي هو ينبع من الموارد. الطبيعية المحلية. ما نجموش نستوردوا حلول من برا معناها ونطبقوها لهنا. On peut être inventif et on peut يعني s'inspirer du fonctionnement des écosystèmes naturels pour proposer محسن، كان تقرب شوية الميكرو، سامحني، الميكرو. D'accord. معناها on peut s'inspirer يعني du fonctionnement des écosystèmes naturels pour proposer des solutions réelles, possibles et peu coûteuses, يعني qui n'ont pas nécessairement besoin de beaucoup d'argent. هذا يبقى ديما ممكن. المهم في هذايا، الاساسي فيه، هو انه نعرفوا بالضبط شنو هي الموارد اللي عندنا وشنو هي ممكن الموارد هذيك اللي عندها قدره اني تمشي في اتجاه يعني الحد من تاثيرات التغير المناخي. يعني ممكن نفاجئكم شوية ولا نفجعكم شويه، نقول لكم اني الصحراء تسحرت. يعني انا العام الاول مشيت للصحراء، يعني le couvert végétal اللي كان موجود في الصحراء même disparaît, il a quasiment disparu. Donc le sable saharien يعني il va avancer de plus en plus. يعني عندنا le phénomène de la désertification lié à la destruction du couvert végétal يعني dans les régions sahariennes, dans les régions arides، وماشي ويطلع vers le nord. يعني autant tenter d'arrêter, de freiner les phénomènes هذوما pour par la suite passer à l'inversion de la tendance. على جال ما نجموش نقولوا، وللاسف هذه يعني مشكلة العاصمه، انهم يتصوروا ان الحلول ممكن معناها يعني الحلول الممكنة في العاصمة راهي نفسها الحلول الممكنة في الجهات الاخرى. لا، مش صحيح. فما حاجة اخرى معناها مسالة مهمة ما حكيناش على l'environnement urbain, ce qu'on appelle les îlots de chaleur، يعني البلايص اللي تسخن ياسر في الصيف واساسا في les zones urbaines. راهو الحل الوحيد فيها هي la végétalisation، يعني انه نزرعوا الشجر نكثفوا من زراعة الاشجار، نخلقوا le modèle de ce qu'on appelle les mini-forêts، معناها غابات على مساحات صغيرة قادرة على انتاج الاكسجين وان يتوفر على الاقل الظل في الصيف وما الى ذلك. يعني فما y a beaucoup de modèles يعني qui sont يعني transposables dans la réalité. للاسف ما عندناش، احنا مازلنا نحكوا، مازلنا قعدنا في الحكي، يعني ما عندناش توجه لانه on concrétise quelque chose, on fait quelque chose, on démontre quelque chose à partir duquel on peut s'inspirer pour aller par la suite de l'avant. J'espère que peut-être يعني aussi bien au niveau des associations que au niveau de ceux qui disposent d'un minimum يعني de moyens d'aller dans le sens de la concrétisation d'un minimum d'idées pour pouvoir يعني avancer encore plus. شكرا. باش نتعسف عليك شوية سي محسن، لكن الوقت وفي قد خدم مع الوقت، باش نعطيو مساحة للحاضرين انهم كان عندهم تساؤلات ولا كان عندهم هكا des réflexions، ليكم الكلمه. كنش فماش فما نعرفش اذا نجم نعطي من الميكرو هذا. شكون فما حد يحب يتكلم ان شاء الله؟ فماش سؤالات؟ تفضل. أبي سامحني مدام حفيظة، فما لا فما سؤال بعدك انت مدام حفيظة، تفضل. Je tiens d'emblée à vous remercier chaleureusement pour cette thématique. Alors j'ai deux questions. كان تعرفنا بيك، سامحني. Je suis Ahmed El Hadari. اقف احمد ولا خير، هكا الرؤية واضحة هكا. Bonsoir, je suis Ahmed El Hadari, je suis un étudiant-chercheur en droit public. Alors, j'ai deux questions. L'une, c'est on peut légitimement s'interroger aujourd'hui plus que jamais sur le sort de cette compétition. Vous avez déjà évoqué PIB, richesse, gain, et donc changement climatique et réchauffement climatique, et entre une transition juste et équitable, le sort de cette compétition, que pensez-vous? L'autre question, c'est en ce qui concerne l'intelligence artificielle aujourd'hui. Comment Mettre l'intelligence artificielle au service de l'écologie en général. Autrement dit, quelle méthode efficace, notamment s'avère apte ou capable à, si vous voulez, à freiner le changement climatique? Et merci. تفضل، شكون فيكم؟ باهي، donc madame حفيظة حبيت، تفضل. Merci beaucoup. Je ne suis pas technicienne, donc j'ai beaucoup appris de ce que vous avez dit. Il y a un élément important sur lequel je réfléchis beaucoup, c'est les incidences du réchauffement climatique sur l'humain, sur la personne humaine. وانا يظهر لي انه هذا مهم جدا على خاطر كيف تشوف من مقاربه حقوق الانسان مثلا تشوفوا انه فما il y a beaucoup de droits qui sont visés par qui sont atteints par le réchauffement climatique, qui subissent les effets du réchauffement climatique. انت تحكي على الماء en train d'arriver à انا نقول لو كان الدوله ما تعملش n'adopte pas une politique de lutte réelle contre le réchauffement climatique, احنا يلزمنا نقدموا احنا un travail à présenter احنا كمواطنات ومواطنين كمنظمات مجتمع مدني بالنسبه la plupart d'entre nous. على خاطر je vois que tous les retards qui sont accumulés par rapport au code de l'environnement et toutes les querelles sur ce que doit contenir un projet. J'ai vu qu'il y a eu plusieurs textes aussi sur le projet de code de l'environnement avant et maintenant. Donc je me dis aussi, on fait du lobbying, comme on a fait du lobbying par rapport à certaines lois, à la Constitution en 2014 et en 2017, pour que ces textes juridiques ou bien d'autres, les politiques de l'État, adoptent réellement une politique de lutte contre le réchauffement climatique. Merci. نشكرك madame حفيظة. إذا نجمو نزيدو سؤال آخر، تفضل. Juste كانت نجم تجيب حذنا هنا خاطر ال micro ممكن ما يخلطش. Juste une petite question خاطر حكينا على il est clair que les Juste تقرب شويه ال micro زاد. Les politiciens, micro micro. Ah, les politiciens ne sont pas conscients des enjeux autour de l'environnement. Mais qu'en est-il des organismes اللي تابعين الدولة كيما STEG, énergie renouvelable وكل؟ Concrètement فاش قاعدين يعملوا؟ ثلاثة سؤالات ولا trois réflexions نجمو نجاوبوا عليهم. شكون؟ Juste نجاوبوا على هذا بعد نعطيك. عسلامة، يعطيكم الصحة على اللقاء هذا. انا en fait معناتها je valorise على الاخر اللي جبدت الحكايه نتاع اللي فما responsabilité historique عند les pays du nord par rapport les pays du sud. اما juste نحب نشارك شويه quelques pistes politico-théoriques ولا حاجه هكا. En fait هو à la base هم علاش pays du nord ولا pays du nord finalement؟ مش juste خاطر جغرافيا، خاطر استراليا elle est australe. اما الفكره الكل اللي ال capitalisme d'ailleurs اللي جبتوا عليه، ال système اللي يحكم في ال système économique اللي يحكم في العالم تويكا، اللي هو اول système في تاريخ البشريه ولا mondialisé à ce point و globalisé, déjà سموه globalisation، اللي صار فيه نوع نتاع polarisation ما بين مناطق ومناطق، ما بين دول ودول، ما بين جهات وجهات، اللي ال valeur وال capital وكل شيء تكدسوا في بلاصه وتمصوا من بلاصه اخرى. Donc ال système هذايا متفاهمين d'ailleurs في ال panel الكل اللي هو سبب في les changements climatiques، وتحكي فيه ياسر هذايا وعلاش وال profit والحكايات هذوكم الكل. Donc نتخيل اللي quelques pistes معناتها théoriques نجموا معناتها نحاولوا نخموا فيهم مع بعضنا و peut-être يمكن حتى نتنظموا فيهم، اللي هو finalement معناتها ال capitalisme puisque ولا مونديال وكل شيء، donc عامل logique معينه على سياسات الدول الكل بما فيهم تونس، و déjà تشكينا منها السياسات نتاع تونس وكل شيء. نتخيل peut-être une des propositions اللي نظروا لها معناتها اول واحد développe الفكره هذه اللي هي la déconnexion، فك الارتباط، delinking، سمير امين عام 86 كتب كتاب بالاسم هذايا معناتها comment sortir du système ولا capitalisme mondial ولا فازه كيما هكا، donc de la logique du capitalisme mondial. Donc حكى فيها اللي معناتها finalement la déconnexion, elle se fait sur deux volets. ال volet الاولاني هو bien sûr politique، وال volet الثاني il est technique. Donc ال volet politique هو انهم الخيارات السياسية المحلية نتاع اي دوله، bien sûr في bon هو يحكي على مركز واطراف، مش على شمال وجنوب، mais bon، donc اللي الدول نتاع الاطراف انها تخرج من logique نتاع الراسمالية العالميه، بان الخيارات السياسية نتاعها تكون ماهيش مربوطة بالاكراهات الخارجيه، mais plutôt شنو يطلب الشعب، ال population، البلاد هذيك في ال développement نتاعها، في روحها، شنو تطلب باش نجموا نبنوا عليها السياسات نتاعنا. حكيتوا تويكا على السياسات الفلاحيه، bien sûr، كيفاش انه الغذاء supposé يكون مغذي، مش سلعه ولا حاجه. Donc ال politique ثم هذيك l'interne، وثم زاد ال coopération مع الدول اللي كيفنا، اللي هما في الاطراف، اللي هما جنوب، اللي هما ضحايا نتاع التغيرات المناخية وال système capitaliste mondial. Donc نتخيل ال coopération هذه مهمة ياسر، و d'ailleurs موجوده، وغير تونس كالعاده، ما هو الدبلوماسية التونسية العريقه et cetera، اما موجوده، معناتها فما برشا دول في l'Amérique latine، في اسيا، في افريقيا، عندهم تكتلاتهم. ومعناتها un exemple اللي ال sommet نتاع كوتشابامبا مثل par exemple تعمل في بوليفيا. مازال juste détail صغير. شوي، ما عادش عندنا وقت. juste على ال partie نتاع les technologies و les techniques. في عجاله. في اللي justement احنا تويكا طايحين في نفس ال système اللي هو يصنع في التكنولوجي نتاع l'adaptation. Donc مازلنا في نفس التبعيه، وباش نستوردوها بالعملة الصعبه، بفلوس ما عندناش، alors que احنا عندنا مخزون تاريخي تقليدي entre guillemets نجموا نطوروا فيه les techniques نتاعنا. و il est pas logique ان نبنوا بلاصات كلهم بلار في ال centre urbain nord، تقول في نيويورك معناتها، واحنا شكرا لك صديقي. نكملوا message، نكملوا في ال pause café، نكملوا نحكيو. خليو، سامحني قصت عليك، نخليو فرصة لاخر سؤال وباش نجاوبوا على سؤالات اللي طرحوا الكل. تفضل مدام الفا، في عجاله تاع مزية. لي فيسا فيسا، مانيش باش نطول. Donc madame مدب الفا، APCE، association de promotion de la culture environnementale. كنت نسمع في ال changement climatique والتغيرات المناخية en général، شنو les conséquences اللي هما à partir ديما من ال pollution. Donc انا سؤالي علاش ما نخدموش على ال pollution في حد ذاتها؟ خاطر كي نخدموا على tout ce qui est rejet، tout ce qui est déchets، tout ce qui est ال valorisation نتاعهم، peut-être نخلطوش des solutions concrètes. وعلاش معناها ما فماش coordination ولا cohérence بين la société civile وبين l'État؟ علاش كل واحد يخدم في شيره وحده؟ Déjà هو حتى في وسط l'État، بين وزارة ووزاره، كما كانت تحكي مدام امال، تلقاهم ما في بالهمش بالقوانين نتاع بعضهم والا تلقاهم contradictoires. علاش احنا ما نبداوش اول حاجة par ال média؟ خاطر راهو الميديا، نحبه ولا نكرهه، هي اول source نتاع information وتوصل للمواطن. وثاني حاجة مجلس النواب، باش هما وقت اللي ياخذوا قرارات ويقولوا بعد ما في بالهمش، على القليلة نحملوهم المسؤوليه. معناها هذيا peut-être c'est une stratégie. شكرا لك مدام ألفا. نزيدوا اخر سؤال، الطفله. ميسالش، فما pause café، نكملوا، نجموا نحكيو على كل السؤالات. Merci beaucoup pour les panélistes ou pour tout le monde. Donc pour ce débat fort intéressant. Me déplacer, j'ai pas compris. تقرب شوية الميكرو. D'accord. Donc Youssef Trifa, je suis enseignant à l'école d'ingénieurs agronomes à l'INAT, tout proche d'ici. Il y avait beaucoup trop de sujets sous un gros chapeau qui s'appelle les changements climatiques, mais chacun, c'est vraiment un débat à part. La politique étrangère, la politique de la Tunisie dans ses instances internationales, l'effet sur l'agriculture, etc. أما quand même, il y a quand même, malgré le dessin très très noir, quand même, il y a des lueurs d'espoir. On a beaucoup de marge de progression في les eaux usées. On a les startups dans le domaine agricole qui travaillent et qui sont معناها une dynamique de jeunes actuellement pour la rationalisation de l'irrigation. اما راهو quand même انا فما certaines choses qui ont été discutées au niveau de ce débat sur lesquelles quand même j'aimerais bien intervenir. Chacun des points est d'une complexité énorme. توا مثلا نحكيو على les forages illicites. فما 19 000 forages illicites en Tunisie. C'est des petits agriculteurs. Alors, il ne faut pas penser اللي هما هذم c'est هالمحتكرين وهال les grands magnats de l'agriculture qui font ça. Pas nécessairement. Toutes les zones en Tunisie راهو حقهم elles sont des zones noires. معناها normalement ou rouges معناها où on ne doit pas faire de forage. Mais il faut que ces gens-là vivent. توا on veut مثلا empêcher والا on va se dire l'agriculture, il faut favoriser les céréales et ne pas laisser les agriculteurs faire de la fraise. La fraise, c'est de la valeur ajoutée pour eux. Là, c'est derrière, معناها en première ligne de ces changements climatiques, c'est des agriculteurs, c'est des familles. Il faut penser à ça. Et après, il faut avoir les moyens. On veut faire de la politique, hein, BCBG, et il faut avoir les moyens de faire cette politique-là. Est-ce qu'on a les moyens de soutenir les agriculteurs vers la transition agroécologique? Oui, l'agroécologie, oui, c'est bien. Mais entre-temps, dans cette phase de transition, il faut soutenir les agriculteurs. Est-ce qu'on a les moyens? نحكيو على les agrumes. Oui, les agrumes, c'est quelque chose qui consomme beaucoup d'eau. Ça, c'est vrai. أما أنت les agrumes, c'est quelque chose qui fournit des fruits pour le Tunisien pendant 9 mois, voilà 6 mois, on va dire. Qu'est-ce que vous allez faire si vous allez enlever les agrumes? Est-ce que vous allez importer? راهو c'est beaucoup, chaque point que vous avez abordé, et je suis heureux d'entendre ces débats-là, chaque point, c'est un débat. Et chaque point, vous allez avoir des contraintes énormes sur lesquelles vous allez vous marchez sur des œufs. Ouais, bah, donc, معناها راهو parfois c'est facile de dire ah c'est pas bon, c'est pas comme ça, etc. Mais كان تمشي انت dans la place زادة de l'homme politique qui doit faire des arbitrages, c'est pas évident. C'est tout ce que je voulais dire. نشكرك استاذ على التدخل. نبداو كان تحب بيك سي محسن اذا عندك تفاعل او اجابه على التساؤلات هذم. ثبت ال micro, juste قرب ال micro شويه. Est-ce que les agrumes étaient une culture dominante في الكاب بون avant la période coloniale? Non. La vigne aussi. معناها la carte agricole telle qu'on la voit aujourd'hui en Tunisie, à part الزيتونة, elle est, disons, coloniale ou un peu post-coloniale ou néocoloniale باش نكون واضح معك أكثر. فما فرق ما بين l'agriculture paysanne à petite échelle راهو c'est une agriculture, elle n'est pas nuisible معناها. Elle a toujours été une agriculture qui nourrit les gens, sachant que entre guillemets يعني تقريبا 80% des exploitations agricoles ont moins de 5 hectares en moins de 5 hectares par exploitation, alors que الأخرين c'est plus que les 20% الاخرين عندهم beaucoup plus de terrain. وقت اللي نحكيو على la surexploitation des نعطيك l'exemple بسيط ياسر يعني la production des salades في au nord de Gafsa dans une entreprise entièrement exportatrice لل Royaume-Uni يعني il pompe l'eau à outrance. يعني le volume d'eau qui est exploité par ces gens-là ما فماش, il n'y a pas de données يعني chiffrées sur le volume d'eau utilisé ou l'origine نتاعو par secteur. فما pour les agrumes peut-être, pour les palmiers dattiers ممكن, mais بالنسبه لهذوما l'agriculture export اش معناها on produit les tomates cerises destinées à l'exportation في قابس par les eaux géothermales. يعني il y a des paradoxes qu'on ne peut pas accepter. يعني la Tunisie ne peut pas être une source. يعني on est en train d'exporter l'eau. على جال les Hollandais ولا les Anglais ناقصين هما ماء ولا ناقصين technologie باش ينتجوا السلاطه يحتاجونا احنا باش ننتجوها في قفصه ونصدروها لهم. Ça, c'est pas normal معناها. Et c'est contre cette agriculture là qu'il faut absolument s'opposer. وقت نجيو نشوفوا les exploitations agricoles اللي هما à base d'oliviers irrigués هذوما intensifs اللي هما les variétés importées من اسبانيا ومن ايطاليا ومن de la Grèce qui ne peuvent vivre que par de l'eau. Il faut absolument irriguer, alors que l'olivier اللي عندنا نحن. Durée de vie d'un olivier من هذوما les variétés هذوما, c'est 15 ans, alors que l'olivier, il est multicentenaire, sinon معناها millénaire. فما des pays où les oliviers sont. Malheureusement, l'olivier, on ne peut pas dater exactement l'âge نتاعو, on ne peut pas avoir l'âge absolu d'un olivier, simplement parce que quand l'arbre vieillit, il se creuse de l'intérieur et on ne peut pas compter les cernes, donc on ne peut pas connaître l'âge. Mais l'olivier a toujours fait partie de notre culture, ou autant s'orienter vers nos propres variétés que d'introduire des variétés inscrites ou pas sur le registre. Je m'en fous royalement, parce que inscrites sur le registre, c'est dans l'intérêt des importateurs, des pépiniéristes. Il faut nuancer الحوايج هذه باش على الاقل نقدموا sur une base saine pour l'intérêt de la société. هذا اللي يهمني. La ressource, elle est commune. L'eau n'est pas la propriété de ces gens-là. L'eau est la propriété de, disons, c'est un bien commun pour tous les Tunisiens. نشكرك سي محسن، لك الكلمه مدام امال اذا عندك تفاعل، نحاولوا في عجاله. Merci. Je vais passer en revue rapidement les questions, إن شاء الله نخلط. Donc la première question, c'était par rapport au PIB et à la course et la concurrence, à la production et à l'enrichissement. Je pense que ce qui va freiner ça, c'est que tous ces pays-là qui courent derrière utilisent de la matière première, utilisent des ressources naturelles. Donc ce qui va les bloquer, c'est un peu cette limitation de la planète en matière de fourniture de ces ressources. Donc certaines ressources sont déjà, quand on analyse, il y a des études qui ont été faites sur les limites de la planète. Et ça a été dit, ça a été alerté depuis les années 70. Il y a Meadows qui a écrit Limit of the Growth. معروف ياسر الكتاب هذايا, où il a déclaré que certaines ressources naturelles qu'on puise pour faire du PIB, راهم elles vont s'amenuiser. واليوم sur 9 limites de la planète, il y en a déjà six qui ont été atteintes, notamment la limite du réchauffement et la limite de la biodiversité, etc. Donc il y a toutes les données محطوطين, on pourrait en parler نهار آخر. Donc ça, ce qui va les limiter, c'est bien c'est qu'ils n'ont plus la matière première نتاعهم، معناها ils n'ont plus ce dont ils ont besoin pour produire. Vous avez parlé de l'intelligence artificielle. Sincèrement, moi, en tout cas, ma réflexion اليوم, c'est que quand on a besoin d'apporter, d'analyser un problème et d'apporter les solutions qu'il faut, on pourrait regarder un peu l'intelligence artificielle, ce qu'elle peut apporter. Mais pour moi, dans le problème et la solution qu'on trouve, il faut qu'on préserve la nature, il faut qu'on préserve la biodiversité, il faut qu'on préserve la vie des humains. Quand je vois Elon Musk qui parle d'aller sur Mars avec la voiture électrique aujourd'hui, regardez ce qu'elle consomme comme matériaux, comme ressources naturelles, comme minéraux, etc. Donc pour moi, cette intelligence artificielle, elle n'est pas bonne pour l'environnement, elle n'est pas bonne, justement, elle va détruire davantage et va accélérer les risques. Donc pour moi, il y a des analyses à faire, il y a des évaluations à faire. Justement, je corrèle ce point-là avec le monsieur qui a parlé, on doit être dans la déconnexion. Oui, mais il ne faut pas qu'elle soit brutale. Si on ne se prépare pas à cette déconnexion, on va subir tout de suite le choc. Et à ce moment-là, on n'a plus de quoi résister ou de quoi faire. Donc cette déconnexion par rapport à ce capitalisme et tout, il faut se préparer à ça. Et il a dit un mot quelque part qui est important. Il a dit on développe ce dont on a par rapport à nos besoins. Justement, اليوم في تونس, c'est l'expérience que j'ai. J'ai fait 33 ans de ministère et après je suis maintenant dans la. On ne connaît pas les besoins نتاعنا راهو. Quand ils sont venus avec le programme de développement, ديما جاو قالوا لنا ها باش نعملوا لكم هذا، ها باش نحضروا لكم ال projet هذا، ها واحد لك بعد لك يجيبوا لنا الخبراء، والخبراء هما اللي يحطوا en place، وبعد يجيبوا خبراء اخرى هما بيدهم ils évaluent، واحنا هوني حاضرين في les réunions، حاضرين في les COP ونسمعوا ونتبعوا وكهو. Donc aujourd'hui, si on sait sincèrement ce dont on a besoin et qu'on va justement négocier à l'échelle internationale, on ne serait pas dans cette situation-là. Donc, les technologies, là, les technologies, bien sûr, j'avais dit tout à l'heure qu'il faut être dans le local, réfléchir sur ce qu'on a localement, sur les bonnes pratiques que nous avons, sur les pratiques ancestrales. C'est peut-être régénérer tout ça avec un peu de technologie et avoir une solution qui est durable. Parce que quand on évalue une solution, c'est par rapport à son efficacité, efficience, intégration sociale, impact, durabilité et aussi dans la cohérence par rapport à son environnement dans lequel on est. C'est comme ça qu'on évalue aujourd'hui les projets. بعد, Madame Hafida, mon amie, elle a posé la question sur l'homme, sur la vie, tout ça. On a bien vu que ça affecte la santé des gens. On avait bien vu que ça affecte la vie des gens. Quand il y a des chaleurs à 55 degrés, à 60 degrés, en France, ils ont eu une canicule il y a quelques années où il y a eu des morts, carrément. Donc nous aussi, pour l'eau, on va avoir un manque de production agricole, on va avoir un manque. Tout ça, ça affecte la santé. Mais Madame Hafida, permettez-moi ce point-là, c'est que vous, vous êtes dans le droit humain, vous regardez l'homme à qui il faut tout offrir. L'homme, il faut lui donner. L'homme, il faut lui serrer la peau. L'homme. Alors qu'on a dit que ce problème-là, il est causé par l'homme. Le problème du changement climatique, on appelle ça l'activité anthro. Donc ce n'est pas l'anthropocène aujourd'hui. Ce n'est pas l'anthropocène aujourd'hui, d'accord? Et voilà, et la question, سامحني, il y a une autre question. Voilà. Ah, les organismes publics et les institutions. Je suis d'accord, madame. Ces gens-là, ils font quoi? Il faut les évaluer tout simplement. Il faut à un certain moment faire un point, il faut un point d'arrêt pour évaluer l'ANR ou l'ONAS ou la STEG, etc. Pour savoir, voilà. La pollution et le Parlement, etc. Je m'arrête. Les initiatives, les start-upers, toutes ces solutions qu'on a. Et on a fait beaucoup de choses intéressantes. Il faut qu'on les capitalise et qu'on puisse en faire une solution ancrée dans un écosystème. كان جيت في بلاصتك حتى انا مدام امير ما نحيش الميكرو نحب نقعد نحكي في كل شيء نعرف ساعه ونص ما يكفيوش. راني je parle beaucoup, ben malheur à ceux qui m'invitent. لا ما عليها كنا نويت تزيدنا des débats اخرين باش نحكيو كل مره على composante. ليك الكلمه اسيا كان تحب تتفاعل. انا très rapidement نقول فما des débats لازمهم يتحلوا اليوم مادام شوانت محلوله يلزمنا حتى احنا زادة تكون عندنا une position قويه. اليوم كي نحكيو على الفلاحه في تونس يلزموا ال débat يتحل dans le sens ما يصيرش انه تجي انت وتبدل فلاحه كامله في بلاد تبدل production rien que انت فما des intérêts derrière اللي انت كدوله ماشي فيهم تحب ولا تكره. Les énergies renouvelables نفس الحكايه ماشيين بسرعه كبيره على الاخر hydrogène vert, solaire, éolienne كل شيء ماشيين بسرعه كبيره وبرشا حاجات قاعده تتعدى تحت الطاوله وقيت باش المجتمع المدني يظهر لي يفيق وحتى الدوله زاد بيدها يلزمها تفيق على روحها مؤسساتها تفيق انه مش كل شيء يتمل علينا يلزمنا نسمعوه. كان ما نجمناش نتفاوضوا نحسنوا شروط التفاوض. كيف كيف معناتها كلمه هيثم انه les collaborations يصيروا مع الدول اللي عندنا معاهم les mêmes intérêts. وقت اللي نبنيو علاقات قويه مع الدول هذيك وقتها نجموا نكونوا يعني في position قويه. مادامنا نعملوا في علاقات مع دول ماناش في نفس موازين القوى معاهم ما نجموش الحقيقه كان نكونوا نتبعوا. هذايا شنو حبيت نقول. يعطيكم الصحه اللي قعدتوا معنا. نشكرك اسيا وممكن هذا ال débat اليوم هو فرصه باش انه نتلاقاو اكثر و on pousse la réflexion اكثر على اليوم les impacts نتاع changement climatique في تونس. نشكركم على الحضور. طولنا شويه ان شاء الله تكون débat مفيد لنا الكل في فرصه قادمه ان شاء الله. ما تنسوش تاخذوا زاد ال magazine.